Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang kami hormati orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang terhormat pemerintah setempat, Bapak Camat diwakili oleh Pak Secam. Selamat datang Pak, sesama-sama selamat datang. Yang terhormat seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus. Yang terhormat buya-buya kami, para ustaz, para ustazah, para umi, datuk-datuk, para nenek mama yang tampik bertanya, tampik berbarito, ibu-ibu majlis taklim, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Beliau adalah imam para nabi, imam para rasul, suri tauladan buat kita bersama. Ketauladanan beliau sampai hari ini belum seberapa yang bisa kita ikuti dan belum seberapa yang bisa kita contohi. Baik Bapak Ibu yang terhormat, sebelum kita memulai, bahwa kisah kelahiran Rasul kau panjang sejarahnya Pak, historisnya itu panjang. Yang kedua, makna yang terkandung pada maulid Nabi itu bagaikan pasir di pinggir pantai. Kalau pasir di pinggir pantai Bapak Ibu, kita ambil 2 gerobak itu tidak nampak rusaknya. Diambil 5 gerobak juga tidak nampak rusaknya karena banyak. Apalagi kalau ambil segenggam, tidak nampak rusaknya. Malam ini tidak 2 gerobak, tidak 5 gerobak, tidak segenggam. Kita ambil hanya secuil kecil. Secuil kecil. Bahasa Siko secuil apa Pak? Samanya. Enggak. Apa namanya kah? Secuil kecil. Itu bahasa Siko deh ya. Ada namanya sabinji, ada namanya apa leh? Sakete, dan lain-lain. Jadi tidak banyak-banyak ambil. Kalau banyak ambil, mereka sampai jam 2 mereka. Yakin ambo Pak Secam tidak tahan dah. Lai Pak Secam tu tidak lolok 24 jam. Ada pakaro-pakaro dibangunkan, ada masalah tanah dibangunkan, ada orang corai diimbau, macam-macam. Awak yang lolok lama. Bayo ama ayah, saya tawarkan bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Minang atau bahasa Bangkok. Campur sari. Jadi kok ada dong sana ambo mengasuh agak sompik-sompik di topi pintu dah kan. Tu. Cai tompik yang strategis. Okey.
Baik, ama ayah rekan pemuda remaja yang terhormat. Kita mulai ya. Nyo kalau ada maulud, ada maulid, ada mulut. Biasanya maulud dulu Pak. Maulud itu menceritakan sejarah Nabi sebelum lahir. Sudah tu maulid menceritakan sejarah Nabi sejak lahir sampai wafat sampai kini. Yang ketiga maulud. Kalau kiko tak balik orang tengok Pak. Mulut dulu. Mulut dulu isi pawi. Mamam tu mamam. Sudah tu baru maulud. Mulut, maulud, maulid. Okey. Ama ayah rekan pemuda. Nabi Muhammad suri tauladan. Kalau Nabi Muhammad suri tauladan, contoh apa amaknya, contoh apa ayahnya. Biasa kalau awak batanam, kalau sawit tampangnya elok, pasti buahnya elok. Kalau mangga tampangnya elok, beko buahnya pasti elok. Manis, besar, dinikmati, orang semuanya ingin mencoba. Jadi Nabi Muhammad tu bukan tumbuh dengan inya sendiri je, tauladan tidak. Ayahnya tauladan Pak, amaknya tauladan. Itu Abdullah sebelum menikah menjadi rebutan Pak. Menjadi rebutan. Lihat tu siko rebutannya. Apa siko bahasa rebutan tu apa dah? Babui. 10 orang anak gadian cancak tu air datang Pak mancai Abdullah tu. Kenapa Ustaz? Sebab dalam kandungan Siti Aminah dalam kandungan Siti Aminah tu besok tu Nabi akhir zaman, maka berbondong-bondong anak gadi mancai Abdullah. Jadi mai wang tino macam nan jantan tu nak kini je dah Pak. Lah sejak dulu kiranya. Kalau zaman awak cari padusi. Kalau zaman kini padusi cari awak. Iya tu tak? Mulai. Nah, buat lopen aspirasinya lopen lah Pak. Jadi rem buat hampai je bu. Kalau kini wang padusi macam awak, sedangkan awak lah tua-tua macam nak banyak je orang nak ni awak dah Pak. Okey, jadi amak ayah Rasulullah tu Allah Nabi Muhammad amak ayah bau Abdullah jadi rebutan. Kenapa jadi rebutan Ustaz? Waktu itu namanya zaman jahiliyah. Orang suka mabuk, orang suka judi, orang suka merampok, orang narkoba, heroin, morfin, ganja, lem cap kambing, lem kabau, lem sapi. Kini apa kok ada je merek lem le losap di orang kini Pak. Amak-amak pun ia jual. Lem kotenya. Akhirnya amak ayah Siti Aminah perempuan zaman itu menjadi entahlah papaya nyobui lah. Nyawak lah ngaji bala ko. Perempuan waktu itu menjadi mangsa dan makanan empuk bagi laki-laki. Siapa nak niobo, siapa nak niobo, siapa nak niobo. Contoh tu zaman jahiliyah dulu. Sama je kini dan tengok Pak. Nan seorang kau diangkui lebih ke malam sianu lah mambo sampai ke malam sianu lah mambo esok saya sianu lah mambo ke mana pai je nya itulah anak gadi kini tidak sih kau di kampung kami sih tan Pak. Yo kalau si kau merasa parah pun itulah. Yang iyo jo yang indah. Nah, bagaimana Siti Aminah Ustaz? Siti Aminah tidak mau keluar rumah. Jangankan pergi dengan sianu, tidak. Tersentuh saja oleh laki-laki jahiliyah, tidak pernah. Jadi Abdullah uang terhormat, Siti Aminah uang terhormat. Siti Aminah dulu tidak sama juga Aminah kini doh Pak. Kalau Aminah komwa indah amu kalu dayuma. Aminah kini indah amu tinggi. Cubalah tengok dapat jam 5 sore sampai jam 6 di pasar dah. Sebanyak-banyak Aminah tepi jalan. Menggo-ego macam itu, kedeyan. Akhirnya menikah Abdullah dengan Siti Aminah. Nur Nabi Muhammad berpindah ke rahim ibu bernama Siti Aminah. Jadi ayahnya terhormat, amak uang terhormat. Kalau ingin ada anak cucu isu ama ayah, elok puangai, inyo cerdas, inyo santun, cai pulo oma yang elok, cai lo oya yang elok. Kalau di kota-kota lain pula Pak. Cepatlah duk sinilah. Ini calon kamu tu dah nunggu. Cepatlah kamu ni lama-lama pula. Cepat aja lah. Mak pula nak gatal menyuruh anak apa ya Pak. Si kau ada nak contoh itu dah tak?
Entahlah. Apa pun anak nak lahir elok, apa pun cucu nak lahir elok puangai dah. Nah, Nabi Muhammad waktu lahir 2 boleh Rabiul Awal waktu anak-anak ama ayah itu santun, manis, cerdas. Cerdas. Begitu kalau dari rahim ibunda yang mulia bercahaya sampai ke negeri Syam. Tandanya bahwa sebuah kebenaran dan kebatilan akan hancur, kebenaran akan tumbuh. Kini bertanya ke amak-amak, waktu amak melahirkan kami dulu lah ya, ada baca hayo kami sampai ke muka pintu, Bu. Lah ya ada baca hayo dulu kami ka. Le sampai ke muka pintu. Ke kandang ayam. Nabi Muhammad waktu lahir dipegang oleh orang-orang yang mulia, orang-orang suci, orang-orang yang bersih, banyak bidadari, para malaikat, orang-orang terhormat. Maka awak dikalu kecil dan luar mak ayah lahir di dunia, janguk dek niniak, janguk dek datuk, janguk dek mak angai, janguk dek tu udo, janguk dek tu acu, dek mak acik. Di dua awak dah pak. Kau contoh ya, kau contoh ya agak faham mak kata. Didukung anak tu oleh Siti Aminah. Mana tukang foto tadi lain lah nak. Tu tanda tukang foto amatir tu, basuwa lu yang ngerti lah kan. Biarlah. Itu siapa yang nengok awak tu kecil dulu contoh itu pak. Datang datuk awunnya, datang lo beko orang lain, deh hancaknya. Tapi lah waktu tua contoh kau nak tolak mai hidup kau lepak. Lah baik baun. Beda anak kecil, makanya anak kecil tu 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun umurnya jaga lolok belum mandi, wak cium je. Kejap-kejap bau bah, bontok datuknya ya. Indak dah cakap bontok niniaknya pula ya. Kau telinga tu acunya kau ya ni. Siapa datang hidung, siapa datang di hidung. Awak nak tutu kan tak lewat, tak tolak leh. Lapai bau nak. Nah, jadi amak juaya Nabi Muhammad contoh itu waktu lahir nampak suci, nampak bersih. Anak awak waktu lahir lain lo zaman kini pak. 2 hari 3 hari bau mu lah dibawa. Kemana dibawa Ustaz? Kau contoh amak ayah. Anak-anak kini 2 hari 3 hari bau mu pak. Bobo anak tu nengok ben organ tunggal. Kata niniaknya, oi jadi bojo cucu dan tu masuk angin mereka. Mengapa mak ku anak dan nyadayan mantua ni? Onde masuk angin anak tu beko. Biarlah terserah. Bawa anak kecil kau nengok ben tu situ pomonya pentas. Apa dah nama? Tengok lelok motor nak. Manalah nampak dia anak kecil kau pak. Itulah kini pengaruh pendidikan orang tua terhadap anak. Makanya anak kini mak ayah belum sekolah SD, belum sekolah TK. Kalau ada musik yang nyanyi-nyanyi, yang apa, yang heboh-heboh, anyo joget mulai dah. Alam betul ni dong. Pakai baju dulu nak, nanti sekolah PAUD nanti terlambat ya. Anyo betul-betulnya dong. Makanya kalau ada cek, tiap mantap mah. Apa ndak sejak tadi? Okey, mau kasih remaja awak tu. 5 boleh umur pun apa dan. Terima kasih Pak ya. Memang kalau orang cerdas macam itu ya. Antu-antu je deh. Okey. Jadi pengaruh pendidikan. Maka awak dulu waktu kecil bapak dan ibu itu digendong amak awak, digendong nenek awak. Itu ayunan nenek atau apa haribaan amak ju ayah itu atau awak itu nasihat-nasihat masuk Pak. Anak sayang copetlah lolo jangan babuo lakunya itu lolo gua amak-amaknya tu atuk-atuk zaman situ. Atau diayun kalau tinggi-tinggi itu. Itu kata-kata nasihat. Tidurlah nak dalam buayan,
buaya laju picangkan mato hitam-hitam nak si tompuak manggi biarlah hitam asal mengaji lolok sayang alah contoh itu dulu kalau kini ndak lolok anak kini kalau dia ondu contoh tu ndak lolok dah pak lapone amak tu mau datang anak gadinya ndak mau adik tu tidur kayak begitu tu mak tu kayak mana le nak lapone amak dia ndak contoh itu dong lain pula anak-anak kini pak tinggi pulume kayak amaknya maka orang tengok ibu-ibu tu belakang dah ibu dan tengok ya coba tengok ya wajah-wajah jantungan dia anak nah diletakkan dia anak tu iko buayan awak andukan kalau anak kini nak diletak dalam buayan itu apa nama HP yang pakai apa nama tu dia buat musik dia atau macam itu jadi dalam tu lah dua lagu tamalamit lolok aja nah macam itulah anak kini makanya remaja-remaja sebagian bapak dan ibu nak ada filter dalam dirinya kalau ada band hujan potui nak kan pai je kalau sempat lepas tu 17 Agustus dibolehkan itu pentas entahlah nak do tahu malu anak-anak kini lah kalau tiba lagu dangdut lain lo goyang anak kini pak lain lo goyang cara apa Ustaz kalau tiba lagu dangdut tangan kanan nunjuk langit tangan kiri menunjuk bumi mata dipijamkan bibir bawah bergigi Pak Camat ada di muka Pak Sekcam ada di muka dan Mama ada muka nak do malu le pak ada malu awak dah lu malu awak nah di sini letak kau tauladanan Rasulullah dari kecil tidak dididik dengan seperti itu. Malah dalam gendongan amak dan ayah Nabi Muhammad dalam gendongan kayak begini dikasih mimi oleh Halimatus Sa'diyah. Tidak mau Rasulullah buka mulut sebelah kanan, tidak mau Rasulullah tutup mulut. Kenapa ditutup mulutnya Ustaz? Sebab sebelah kanan kau pernah dibaik oleh Halimatus Sa'diyah kepada Hamzah paman beliau di waktu kecil dan beliau meninggal di peperangan Uhud mati syahid. Artinya apa Ustaz? Sebelah kanan kau lah milik orang. Rasulullah dari kecil laqad kana lakum fi Rasulillahi uswah. Ndak mau ngambil punya uang dah Pak. Makanya awak dulu kadang budak-budak kecil-kecil contoh kau lah jalan malam-malam hari tu di posan dah awak. Hei, ke mana? Dan jalan nama. Angin coba-coba ambil punya uang dan potan tangan nang potan tangan nang. Macam itu dulu sama ayah awak papasan kalau ingin awak mau baru minta minta jambu nek minta air mak minta tobu minta supaya halal iya tu ndak kalau kini ndak apa main sentak aja nya Pak tobu awak mangga uang kalapo orang tanah orang bini orang entahlah cobalah kau sawit lapone awak mambil sawit tu lemonyo hunjau sahitar setengah awak ngonggok di siko minum awak awak tengok dan kau losap dek kawan Pak indak siko dah di kampung kami Pak siko kan parah dari itu leh ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiban mai orang beriman makanlah minumlah yang halal lagi baik untuk awak je lah nak dimakan. Rasulullah dari kecil ndak amu menyusui ndak amu. Begitu contoh tauladan diberikan oleh Rasul. Kemudian bagaimana? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah dari kecil menjadi rahmat menyenangkan. Pertama menyenangkan amaknya Siti Khadijah, hamil tak menyusahkan amaknya, melahirkan tak menyusahkan amaknya, menyusukan tidak menyusahkan amaknya, meninggal ayah, meninggal amak, tinggal sama atu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tidak menyusahkan. Kenapa Abdul Muttalib wang juragan, wang kayo, Pak disuruh lo cucunya le untuk kabalo kambing. Pada yang enak di pasir tandus itu apa Ustaz? Kabalo unto dipogang di pocik kini di kobek sayi ko seminggu tak dibayar makan dah seminggu tak dibayar ayu anak je unto ni. Jadi kalau kambingnya coba-coba pula lah. Amak le pun amak nengok kambing. Bu.
Oh dia bawa mak ndak umur bawa ngak dah. Baik ibu, yo nya. Nyo mudo je nyo le. Bu. Pernah ibu nengok kambing? Pernah ibu pelihara kambing? Pernah ibu jadi kambing? Jan. Kambing perangainya cobalah, ditarik, melompet-lompet, dikobek. Macam-macam lah Pak. Makanya kalau kambing siko dengan kambing moka ndak sama pongai dah Pak. Makanya kalau di moka makan kambing banyak tu bagan-bagan ndak don ayat tensi wak dia. Cubalah ayah dan amak yang lapai ke moka ya dalam berbayar dam itu ditarik telingo siku apa banyak ada 50 atau 46 sampai 45. Ndak ada walau-walau dah mengikut je pegang tinggal ikut je dah. Ndak ada pegang lain apa seorang aja nya tu. Habis tahu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tadi kan Bismillahirrahmanirrahim. Sang Bismillahirrahmanirrahim. Ndak ada pegang-pegang dah. Godang-godang kambing. Awak siku kambing kaciknya beranam mogang. Bagian kaki bertiga, bagian tangan berdua, bagian kepala seorang untuk menakan. Laqalu lidah lalin. Makanya awak makan kambing, jangan kambing awak makan lek kuah je nya. Naik tensi kali ni. Nya kambing si kotong kau. Itu hukum alam itu, Pak. Hukum alam. Cobalah mohon maaf awak kalau payah kajawab itu santun sendiri awak walaupun tak belajar awak tata krama Pak, tapi tiba di Jawa santun seorang Jawa nyo kultur orang Jawa contoh itu. Cobalah bertanya orang Jawa, orang Minang atau istilahnya awak apa kau orang Melayu awak. Cobalah tanya. Tanya Jawa, "Mas, nggih. Mana kebun di sini, Mas?" "Engkono." Jempolnya kau jadi engkono ya. Duduk ada, "Nggih, duduk Mas." Jempol jadi deh. Tanya awak kau nak mana cu? Nak ada orang. Mana sih kau pasal? Tian nak nampak cuma ni orang tian ni deh. Laki tak bahasa tu. Yo kultur awak seperti itu. Kultur awak seperti itu. Maka Rasulullah dari kacau nak diajau kabalo kambing. Artinya apa? Rasulullah dari kacau lah diajau dengan kerja mandiri maksud kini ama ayah sampai remaja atuk meninggal saat tinggal sama paman Abu Talib. Abu Talib membenteng ponaannya jangan ada serangan Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan dan pengikut-pengikutnya. Meninggal paman, habis benteng, ayah tak ada, mak tak ada, atuk tak ada, paman tak ada, tinggal seorang diri tapi bergabung dengan kawan-kawan berniaga remaja di waktu itu. Itu menyenangkan, tak ada mendongki kawan, tak ada apa nama mahazab kawan, tak ada mencido kawan. Sonang kawan kayaknya. Pemanggali jujur nya pinjam sama Siti Khadijah. Siti Khadijah sonang, "Bu, kau modal tadi kau 2 juta. Untung awak kau 1 juta songa. Basoran sodora. Bu kau do babai untung kayaknya. Kalau awak lain kalau bu ugi wak Pak. Nak dojo beli dah." Padahal barang ikut modal balik 2 juta. Untung dapat 350. Tak bajual beli dah bu. Nan 350 lah sab jo. Nan 2 juta balik 1 juta lah. Atau Muhammad kini tu. Nan iyo nan indah. Rasulullah tidak. Sejak muda berremaja dia berniaga ke negeri Syam. Minjam duit sama Siti Khadijah. Siti Khadijah senang kena jujur. Pemuda yang jujur. Cubalah pengurus masjid jujur, pemuda jujur, pemerintah jujur. Oh Masya Allah, surga Indonesia Pak, surga. Payah jalan ke Singapura, punting okok ndak dapat, ndak nawo punting okok di tepi laut, dah ada punting okok. Jangan sampah plastik le puntung okok aja ndak nawo, berosio. Nyo jujur wang situ memeliau akan negaranya kampungnya. Baliklah ke Batam. Tapi tu betu je sawuk tapi apa dah nan plastik, nan hapo, nan macam-macam lah, nan kurisi, nan meja. Kenapa tidak serius pada piti banyak? Kampung awak kau kayo, awak kau mak ayah kayo. Jadi pemuda remaja, cubalah jujur awak dalam hidup. Pasti banyak orang sayang ke awak. Maka dalam kitab Akhlaqul Banin
diajarkan akhlak. Al-akhlak al-waladul adib. Anak yang punya adab, berakhlak yang mulia. Parti dia senangi. Rasulullah tu akhlaknya luar biasa. Jujur, sampai nikah dengan Siti Khadijah. Coba, Rasul berumur 25, Siti Khadijah 40. Sapau umur Pak ditemo dua adik Siti Khadijah Rasulullah menemo Siti Khadijah. Contoh itu dah. Adik, bagaimana akhlak Rasulullah ke Siti Khadijah, ke bini? Santun Pak, santun. Padahal lah tua Siti Khadijah tu. Kalau ingin caci mencaci laki bini, paling sonang tu Pak, paling sonang. Umpama Nabi Muhammad nak minta minum, bininya tu ada di dapur, bisa aja Rasulullah, oi nenek mangga dapur tu lama-lama na tu, gila dah naik, bisa aja minta minum kayak begitu, bisa aja Siti Khadijah jawab, jangan ngecek jong cai ladang seorang ni. Tapi tidak ada terdengar itu pada baginda Rasul. Yang iya bang, ada ndak beras kita habis, gandum kita habis, ya puasa aja kita ya. Balik Rasulullah dari masjid kemalaman, Siti Khadijah nunggu-nunggu di rumah. Lalawi malam talolok Siti Khadijah. Rasulullah lunjuk pulang le. Pulang Rasulullah dia ketok pintu. Assalamualaikum. Tak ada jawaban. Siti Khadijah sedang lolok. Kata Rasul, mungkin mereka sedang meyayoba nonya lolok kok. Biarlah dan dilu lolok di bontang sorban bola dilu tu lolok Rasulullah dilu. Akhirnya Siti Khadijah bangun tengah malam. Mana laki dan yo Mas Haji malam tadi banyak sahabat mungkin bertanya. Bukanya pintu. Pas dibuka pintu Rasulullah tahu enggak? Langsung jago Rasulullah nyolok Rasulullah tu ndak condong lolok awak tu Pak. Awak malogu awak tu. Antum malogunya. Langsung Rasulullah tahu enggak? Inyo tahu gak inyo lah nak minta maaf sama Siti Khadijah. Maafkan abang ya bang, yang malam tadi kemalaman abang pulang. Ya, inyo nak minta maaf. Contoh itu Nabi Muhammad Pak. Kalau Muhammad kampung awak kau contoh itu ndak? Kau gak insel kali kau gak? Iya. Bini lah nunggu-nunggu, nyolonyo pulang lah ni bini nunggu nyolonyo pulang. Nyan Muhammad kini ndak dari masa haji dah. Indak di siko di kampung sitan. Itu nak ditunggu dek bini. Talolok bini talolok awak pulang. Sekali je lo adanya, hoi. Buka pintu. Dak angan lah mulai dua belah tangan oleh. Oi, buka mati. Itu gaya awak Pak. Kalau lah contoh itu ndak ju jago dah. Abah hantam pintu dulu. Kalau lah hantam pintu kayak begitu bini jago toko juit bini tu Pak. Dan kadang-kadang tengok yang mama kok ibu dia nengok Pak. Dia tengok lain. Dia tengok wajahnya tu la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki je salah. Yang iyo jo yang indah. Iyo jo. Bangun istri, mohon maaf ama ayah kalau bini jago malam itu ama ayah tak kojui itu kain tak samporono dah Pak. Nah tu jadinya ya. Buat bangga-bangga. Ni mak berfoto lah deh. Aja kasau permainan dengan sore dan. Buat gabang-gabang gabang-gabang je buat. Jangan lolok. Wanti nolak nama. Berkusuk-kusuk mata dok ke pintu dah. Apa bang jangan kau kuat mana tak kau jual indak kau bau taknya di mana awak lah lama nungguinnya awak lah tak kau jual kena tonjok lo lende mah wantino gondak untuk dibongi-bongi doh Pak. Cubalah asal baca wantino berasal itu lang usuk Nabi Adam sebelaki itu pun yang bengkok lo doh Pak. Ndak lalui dah lomanya bengkok lo maka akal padusi ko bengkok Pak. Mana tanda bengkok Ustaz? Kalau le banyak wak be piti golak je sepanjang jalan. Tapi kalau ndak monyong.
Jadi tahu bagaimana perempuan? Kalau perempuan itu lajole ko bengkok, lemah, dioles pelan-pelan, luruskan. Jangan main kasau. Iko nak terlambat kaos kaki bong hijau, terlambat baju bong hijau, terlambat sepatu bong hijau, terlambat kopiah bong hijau, terlambat berhias bong hijau, bongi. Padusi ko ndak untuk bongi do. Ibu mana ibu umur, dapat lakinya ganteng, pitinya banyak, ibu kena cokiok tiap malam. Yang kedua, dapat suami ganteng mana indah, penghasilan banyak indah, tapi nya penuh perhatian dan kasih sayang. Nomor 1 atau nomor 2 diambil? Oi, wang kampung. Lengangan dapatnya nomor 2 ni perhatian dan kasih sayang. Jadi bajunya piti le Pak. Artinya yang diminta oleh perempuan itu belanja kewajiban dan perhatian dan kasih sayang. Makanya selalu diuraikan oleh Buya Abdul Somad. Kewajiban awak baik pendidikan, baik namanya pakaian, baik perumahan, baik namanya perhatian dan kasih sayang. Kan itu. Iko kan yang deh. Makanya kadang-kadang bini aku gak seminggu kuih seminggu Pak. Dek puangnya awak. Rasulullah tidak seperti itu. Entah, contoh tauladan. Nah, bagaimana lagi Rasulullah tauladan dalam masyarakat? Rasulullah itu at-tawadu ilan nas. Rendah hati, nak do sombong do Pak, nak do sombong. Awak ketek-ketek sombong, potong dapat Honda. Okey, sudah tu kau Honda dengan mobil. Apa tu tweet kacau sodoro jangan nampak di uang. Bukalah kacau tu nampak di uang sombong. Main anak-anak bersoga-soga, main buat umah ancak contoh iko. Ada anak di muka rumah main-main itu, boh yo. Hoi. Mengapa sih kau? Siapa ayah, siapa mang? Coba tengok amak ayah awak dulu ndak contoh itu tu Pak. Ada anak-anak main di muka pintu tu. Yo sini nak. Babai kerupuk, babai pisang ngabui, babai jagung ngabui. Pai sitan main jauh-jauh tu dah tuang dah mam, tidak tuak dah mam. Pai jauh. Onok je anak dah lah. Nyokelah dapat ngabui pisang. Kini ndak bahoyok. Begitu jatuh mati. Nya awak. Itu amak ayah Rasulullah tu at-tawadu. Rendah hati, bukan rendah diri, rendah hati, pemaaf. Makanya kalau ingin wak tenang, ingin aman, ingin damai dalam hidupnya, lolok, lomak, makan basalero, lapang dado Pak. Kok laki, lapang dado, bini, lapang dado, pengurus, lapang dado, kok ustaz, lapang dado, kok imam, lapang dado, pemuda, lapang dado, nenek mama, lapang dado, ama-ama, lapang dado, pemaaf ajalah. Dalam masyarakat biarlah uang menghasut awak, asajan awak menghasut. Biarlah uang menggunjing awak, asajan awak menggunjing. Biarlah anjing menggigit awak, asajan awak menggigit. Kalau dibaca, Pak, sombong itu pakaian manusia atau tidak? Tidak. Sombong bukan pakaian insania, tapi sombong adalah pakaian syaitonia. Syaitan itu iblis induk sombong no Pak. Dia lau dia serugo dia sombong no. Atau awak sombong lau apa nak awak sombongkan coba? Oh mohon maaf, ada penjabat awak Pak Camat, Pak Sekcam, pengawali desa sampai bilonyo jadi camat. Kan iya ya? Kajak pindah pensiun. Kayu awak sampai mana kayu awak? Punya ome 10 kawan sangat tui. Punya satu ome kawan punya 2 tui. Apa yang disombongkan? Oh awak laki-laki kau gagah, awak kau tampan. Sampai bila awak kau gagah, kau tampan awak laki-laki? Apa-apa pemuda remaja. Awak wan jantan gua ancak selagi badan sehat. Anggota tubuh masih cukui. Cubalah tua suat tinggal gigi 2 siko sacik. Main sama cucu golak, kata cucu, mak ngiri dang datuk kau ni. Cucu je ngejek boleh orang lain. Ancak juga dole. Oi bebo cantik, beautiful. Boleh lah. Tapi sampai bila wang tino tu ancaknya. Wang tino tu ancaknya waktu gadi pinggang nomor 24. Kalau lah lelaki betul lah beranak lah berubah pinggang tu Pak. Lah nomor rompet puluh coba dak boleh aja le Pak. Nak tu bini dia yan Pak bini dia yan.
Apa nak dia sombong-sombongkan? Kau nak ado-ado seketik lowe lubang hidung, ado-ado seketik lowe lubang hidung. Pakai kondangan, pakai cincin setengah meter kau. Jalan 60 meter ke tempat pesta. Orang nanti lontiak tangan deh. Ndak wang nengok duduk macam kau sudah makan sambil ngubat pisang. Kajak-kajak cucuk lubang hidung pak. Itu amak-amak kampung kami tu pak. Amak siko kan parah dari itu lah kan. Tiba korban kata pengurus, Bapak Ibu peserta korban awak baru 7 ekor setengah. Masih ada 4 orang yang kurang. Kalau ada bapak dan ibu yang ada rezeki tolong masuk ya. Bakal liang lah leh pengurus nan ikut dari situ ke situ. Ikutlah pak, ikutlah bu dia itulah. Tasapik mono duit dan kini. Omenya siko 3, di siko 5 boleh. Siko bakal luno dia nampak duang tuan 25. Ndak ada nan ninyo dah pak. Ndeh. Mati nak masuk surga je. At-tawadu, rendah hati Nabi Muhammad tu ndak sombong. Awak seketik emosi, seketik emosi. Coba. Bila kita emosi, bila kita marah, maka akal sehat akan hilang. Tabacola nan indah-indah lepas. Cobalah. Orang marah, emosinya bertambah-tambah. Orang marah, akal sehatnya hilang. Maka keluarlah kata-kata yang tidak disadari, yang mengotori. Maka banyak uang jantan jo bini inyo sambil bongi-bongi tolak jatuh. Iya tu ndak? Bongi-bongi mah tak bantang. Kenapa kau jo? Jangan ngecek jo apa ang bantang. Jangan kita badan ratuk kau bantang. Menu so tinggi volume. Naik kau dah jatuh matilah kau dah tolak kau. Konus. Tu sudah itu 2 hari 3 hari bertanya mak apa jak dak ustaz. Lah jatuh tolak dan dong nan nyo ni. Nyo nak balik je balik. Ambil doang dah wangi pula. Waktu marah hilang akal sehat, pertimbangan hilang. Maka Rasulullah tidak mau kalau benar bangi-bangi bodoh, tidak jodoh berbaring, tidak jodoh guling, bong ambil wuduk, bong semayang. Begitu oleh lakukan oleh Rasul. Awak tidak kalau tiba marah dia baca candung, cai kayu. Anda ikut dah kes kau, tidak berdopak kotor liu tu bekon. Iya tu nak. Tu jadi tidak. Rasulullah ayah. Yang kedua Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin, menyenangkan. Hidup dalam masyarakat menyenangkan, jadi imam menyenangkan, jadi makmum menyenangkan, jadi khalifah menyenangkan, jadi nabi menyenangkan. Kini awak buka diri awak sejauh mana bawa hidup menyenangkan. Jadi suami yang menyenangkan, jadi nenek mama menyenangkan, jadi aparatur negara yang menyenangkan. Oh kalau desa bagi bawe umpamanya bagilah ke uang yang berhak manemo. Esok tanggung jawab wak godang. Oh nenek mama, jadilah nenek mama menyenangkan. Esok di tempat pertanggungjawaban anak keponakan di padang mahsyar. Oh pengurus masjid yang menyenangkan. Ada piti masjid bangunkan ke masjid. Apa nak dibuat, sonang itu masyarakat yang berimpak berwakaf. Ikon dak piti masuk raya Idul Fitri, salamu puasa masuk biaya dana infak wakaf sedekah 80 juta. Lepas lebaran hari raya masuk itu 12 juta. Jumlahnya 26 juta. Mana piti tu intalan. Kau tenang payah tu. Pembangunan tak bertambah-tambah. Pasti bertanya umat, pasti bertanya masyarakat. Mana piti tu? Ndak ke mana je kau adanya. Tapi dipinjam dek si anu, pinjam dek si anu. Kau tenang penyakit dalam masyarakat awak kau. Ndak dipinjamkannya ponakan awak, ndak dipinjamkannya kawan awak, dipinjamkan ndak balik-balik dah. Ada sikon macam itu tu ndak? Lain banyak. Jadi bapak dan ibu menyenangkan, memang pedih, pahit di kala itu, tapi bisa dipertanggungjawabkan. Oh awak imam yang menyenangkan, wa ustaz yang menyenangkan, jangan menghebohkan orang, jangan bercokak awak dia orang. Imam macam itu je, tengok sab lurus dan dirapatkan. Kalau imam awak tadi luar biasa, dan sangko anak bujang tadi lah pak. Iya. Suaranya bagus, tajwidnya bantam, pasohanya jadi, kemudian lagu dan iramanya.
Di awak dalam solat, siratal ladzina an'amta alaihim. Kata awak dalam fikiran awak, anak bujang aja. Nah, mungkin bujang enggak? Nah, kamu mungkin tengok dah kan. Begitu assalamualaikum, mak tua bodoh deh, jangan dan. Tapi suaranya bagus. Anak bujang, remaja. Nabi Muhammad waktu remaja tak mau ketinggalan. Abdul Al-Waqas tak mau ketinggalan. Zaid bin Sabit, anak muda, memegangkan pedang untuk menghulus bertempur. Umur baru 15 tahun. Pemuda remaja. Ini sumpah pemuda akan datang. Pemuda jangan berselimut. Bangkit. Bangun kampung sesuai dengan kemampuan yang ada. Oh pandai komputer, tulis baca, buat. Oh awak pandai bangun membangun, arsitek, buat. Oh bisa mengejalan, gotong royong. Nah, donan tak bisa, Pak. Kau pemuda remaja zaman kini ama ayah di mana bangkit, bangkit. Oh, kalau perlu pengurus awak, cita-cita dalam Maulid Nabi ini, Bapak Ustaz, setelah Maulid Nabi, kami akan membina program membentuk imam. Buatlah so imam, membentukkan pelatihan imam sekecamatan. Tempatnya mana? Di masjid kita. Satu masjid mengirim 4 orang calon imam. Jadi imam yang ada, kalau Pak kau jadi nyojule, nyolah barang jadi nyolah tukang pelatih tu. Remaja-remaja yang mungkin suaranya bagus, bacaannya bagus, selama ini belum ada kesempatannya, adalah tuan nak amum baik kesempatan adalah tu Pak. Nak inyo tawi je pada Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Inyo je tawi nak jadi imam. Kata anak belakang, bila selesai kon ya. Mundur. Bukan mundur tidak terhormat. Tidaklah masuknya orang tua tu pensiun. Anak muda kau bangkit. Anak muda suaranya bagus, semangatnya tinggi. Kalau orang tua tu semangat jangan tinggi dulu Pak. Kudratnya seditu tilai. Nah, mau dicas le aja. Saya itu tiapi le. Salah orang tua indah. Kudrat diberikan Allah itu tiada oleh. Iradat orang tua tu nyo ingin gagah, nyo ingin sangit, nyo ingin bagus. Tidak ada oleh baterai itu lah swak. Kau mau orang kayak datuk-datuk ambo ya, kaji tauhid awak. Coba kaji ke tauhid. Tapi orang tua-tua tu lah sakit pun inyo, demam pun inyo, segala macam nyo semangat ndak hilang, tetap datang, tetap ikut. Begitu. Anak muda sehat, anak muda bisa mampu. Kenapa ndak mau? Rasulullah Ali bin Abi Talib berumur 15 tahun waktu itu Bapak Dewa ditunjuk pimpinan perang. Cuma Pak 15 tahun sebesar apa Ali bin Abi Talib, tapi ditunjuk menjadi jenderal pimpinan perang. Anak muda loyo je deh. Nang kuliah ndak. Nak kojo ndak je dah. Lah makan aja kok ndak. Tu nak babi ni ndak. Nak do je dah Pak, ndak masalah. Awak nang tua-tua kau tanya orang, "Alah mau bininya Pak ni pada apa kali tu?" Kalau kini dan tengok iya Pak. Bahasa leo lo awak nama bini ke pada bujang-bujang dah lah. Dan dia yang buaknya Pak, seleo dah milio jo. Bu. Ibu-ibu kalau laki ibu kau kami nanti jantan kau ingin kami nak menambah bini, lah ibu rela nambahnya bu. Jawabnya tinggi tu. Ndak. Tapi saya jalan-jalan di Mekah, Madinah itu di Jabal Uhud sama ayah, itu hebatnya orang Mekah tu Pak. Datuk tu nya, iyalah datuk umurnya lah tinggi lah 60 kate Pak. Kerjanya dorong gerobak, dalam gerobak tu ada mukena, ada sorban, ada apa namanya tasbih, ada kurma itu je kali dorong kokin. Itunya atau di situ nya. Assalamualaikum Syekh. Kaifa-haluk? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Baik. Cita-cita tanya sampai keluarga. Kam zaujah, bapa bini apa? Salasa, 3 bini dan ya. Lah, tu Pak ngedorong gerobak kojonya. 3 bini Pak. Setelah lama tanya, kamu walad bapa orang anak Pak? Isna asyarah, 2 boleh anak dan ni. Dorong gerobak kojonya 3 bini. Awak seekor Avanza awak bo, seorang bininya.
Uang situ tu relanya makin banyak bini lakinya tu makin nyelewa pak makin sonangnya biasa kau tanah inyo jo mu goreng inyo jo mu ikan nasi inyo jo ngosok inyo jo akhirnya lah laki babini laki tu dibagi bagian lah kau bagian tanah mu ada mau buat ikan nasi tambah lo bini kau ada bagian tanah kau buat ikan nasi kau bagian menggosok mu contoh tuan situ. Kalau awak siko lain pula. Kalau kamu laki jual ke babini abang, babini lah dah apa dah amor dan pen babini. Tapi lengkap mic dan lalu ni. Nyo nak mati-mati apa nak lengkap. Artinya ama-ama wa Indonesia, perhatian dan kasih sayang dia tak mau dibagi dan kasih sayangnya tak mau dimadu. Iyo tu tak mau. Pegang kuat-kuat mak, pegang kuat-kuat. Tapi di Pekanbaru di pengadilan agama pak itu 67% uang tino minta cerai ke laki pak. Tak tahan menengok puangai laki ke pak. Iya tiya. Kok adalah hak uang tino menjatuh tolak ya pak ya. Sebanyak-banyak tu orang jantan gilo pak. Kenapa Ustaz? Yang kerja ibu, yang belanja ibu, yang masak, yang menggosok, ngantar anak sekolah, jemput anak sekolah, laki mengangkang aja nya. Tukar itu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nabi Muhammad menunjukkan ia laki-laki sebagai pimpinan tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullu mas'ul an ra'iyatihi. Apalagi Ustaz? So ada pelatihan imam itu tunjukkan. Makanya kullu syai'in fi makanin, letakkanlah sesuatu itu pada tempatnya. Jadi imam awak diagak-agak. Masjid awak kau musafir, banyak orang Jumat orang jalan-jalan lah sambil musafir tu banyak Jumat siko. Ajan panjang-panjang imam baca ayat. Awak biasa-biasa sab lurus dan dirapatkan. Tengok makmum di belakang, orang mukimin, orang musafir, orang tua atau anak muda. Mereka dia awak pelatihan imam, bacaan awak ancak, hafalan awak banyak, kemudian lagu dan iramanya bagus, awak baca yang ketujuh di awak aja. Iko menyeso belakang apa? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baca ayat oleh makmum, panjang bonau indah, pendek bonau indah, manui imam. Nyo banyak hafalan ni nyo. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lah sampai sehalaman ulun jua do tando-tando rukuk le ma. Nambale ayat nan kadua. Menambale ayat nan kedua ma ayat. Lanjutnya, wa ma liyal a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi. Ayat nan tutu ama nan tutu belakang ndak tahan le makin ke bawah aja le. La batahan tu hala batahan mak no. Ulun jo ruku le ayat. Nambale ka halaman ketiga. Al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Yang amak ke bawah cakol la menggege. Rakaat pertama solat berdiri, rakaat yang kedua duduk lah mak ayat tu ndak tahan ni pak. Esok dia ajak mak ya semayang awak no Masjid Sultan siapa imam na malam tadi jo indah le lai paham. Cari imam yang menyenangkan. Solat tarwih di kampung kita mau ada 23 atau 11 supaya bernafsu remaja datang, bernafsu sama ayah datang. Cari imam gaji selama Ramadan itu. Berapa gajinya imam selama Ramadan? 3 juta, 4 juta, 5 juta. Muazzin apanya? Gharimnya gaji. Solawat kan gitu itu. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafiina wa zurina wa maulana Muhammad. Kan lomak dengan amin. Sallu alaihi.
Soalnya kan maju. Kata kawan ni mah, boleh cur. Jole lah seketek, le paham. Cari imam selama Ramadan tiap solat tarawih sianu, malam 10 satu sianu, 10 yang kedua sianu, 10 yang ketiga sianu. Kenapa 3 kali Ustaz? Kenapa 3 orang Ustaz? Remaja dan orang imam awak di Masjid Sultan kau banyak dan hebat-hebat. Gilirkan. Itu ama ayah yang menyenangkan. Bertahanlah 6 sab ayat, 7 sab ama-ama sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sampai malam ke-30 Ramadan tak hilang. Kenapa? Semangat beribadah. Tapi kalau macam nan tadi, malam pertama kadu hilang, ketiga tak ada. Sampai lah esok do ai ke-30 tu pas 2 sab tinggal lepas. Sab pertama imam sakadu makmumnya bawa 2 aja Pak. Coba. Itu kan yang muda-muda itu Ustaz. Kami nan tua-tua kok apa pula nan buat dari Rasulullah. Okey, Nabi Muhammad berumur 40 ke atas. 40 tahun diangkat menjadi rasul. Kemana tekanan Rasulullah waktu itu Ustaz? 1, ibadah. Maka ayah dan nan tua-tua lebih-lebih Rasulullah tu katanya, umur umat saya lam yazid wa lam yanqus. Ndak jauh beza. Kok lebih ndak berapa lebih, kok kurang ndak berapa kurang. Maka ketauladanan Rasulullah makin tua makin abid, makin rajin ibadat. Awak nan tua-tua kok ndak ke mana-mana le, ndak ka sawit cik nonton-nonton je siapa situ dunya. Ndak tolok menjuluk-juluk je le, la berbunyi ngok tu. Bu. Cuba tengok kami lelaki-lelaki ni bersandau-sandau je tengok ya. Ndak lama kali pai kali. Jalan macam itu kali Ustaz. Bisa saya tes. Lama nak mereka tu hidup atau sebentar bisa? Siapa yang mau dites bisa doa. Ayah nak bisa jo dites, abang nak bisa jo dites. Siapa nak mau angkat tangan lah dulu, siapa nak mau dan tes. Iya. Lale. Acu dan kolah. Acu berapa umur kini cu? Lah 50. Rasulullah berapa umur? 60. Kalau sama je Rasulullah berapa tinggal? 3 boleh tinggal. Pi nama sandau-sandau tu? Okey. Umur berapa umur kini umur? 55. Lah 55. Kalau sama je Rasulullah berapa tinggal? Tinggal 8 tahun lah. Kan makin okey je kan? Kelakang kalian tak? Siapa nambah umur 60 tahun bila sama dengan Rasul tinggal 3 tahun. Sekali kau ikut pemilihan umum ni so tak satu lah. Artinya apa Ustaz? Rasulullah makin tua makin basantan. Untuk santannya ada kambing tu wak betul nah, kolukan santan. Artinya Rasulullah tu makin tua makin padat ibadatnya. Tahajud, duha, zikir, baca Al-Quran, puasa sunat, silaturahim, infak, wakaf, sedekah. Itu makanan orang-orang tua itu. Dan ada dan heran nyolat tua, wak musikin. Semayang indah, kamasaji indah, bayinfa indah, sedekah indah, zikir indah. Mati nak masuk sarugo leh. Wahai orang kaya, berani kalian meninggalkan solat berjemaah. Berapa banyaknya duit kalian untuk mengganti solat jemaah? Wahai orang berpangkat dan punya jabatan, berani kalian meninggalkan solat berjemaah. Berapa pangkat kalian yang kalian gadai untuk membayar solat jemaah di hadapan Allah? Lebih dahsyat lagi, hai orang miskin, hai orang bodoh, hai orang bongak. Apa yang kalian banggakan? Semayang indah, kamasaji indah. Apa yang kalian bayar besok di hadapan Allah? Coba.
Syukurlah awak ko ama ayah. Kayo indak musikin indak tapi leka masaji, lejo mengaji, lejo baca Quran. Itu nan awak tanam, itu ni ambil hasil. Orang yang banyak bertanam makin banyak menuai hasil. Uang yang tak pernah bertanam, jangan mimpi lo menuai hasil lemah. Oh, awak ingin anak pandai berdoa, ingin anak pandai mengaji, ingin anak pandai jadi imam, ingin anak awak pandai pidato, ingin anak awak pandai baca Al-Quran. Antarkan ke sekolah mengaji, solat, baca Al-Quran. Ingin anak pandai komputer, antarkan sekolah komputer. Ingin anak pandai bahasa Inggris, antarkan sekolah bahasa Inggris. Iko ama ayah, kalau ingin buah pisang, jangan ditanam none, tanamlah pisang. Ingin buah durian, tanam bijinya durian. Tapi ama ayah sayang, awak ingin buah durian, montong boleh, tapi tanam tampangnya tanam pisang. Pisang takkan pernah berbuah durian. Leh jelas nak? Anak jadi anak elok lah ya sayangnya, pandai ngaji ya, doakan nama ayah semua. Tapi diantarkan sekolah tidak ada mengaji. Mana kan bisa anak mengaji, sedangkan kalau diantar sekolah agama tidak juga bisa dah. Leh paham? Kau kalau ada masyarakat awak, kau so anak-anak cucu awak pandai ngaji, bagus baca Al-Quran, antarkan sekolah awak di Pekanbaru. InsyaAllah SPP, Perai, kitab pondok, Nahu, Saraf, Fikih, Tarikh, Tauhid, Akhlak, Al-Quran, Tafsir, Tasawuf, gratis, tidak bayar. Kalau bagus baca Al-Quran dan bayar biaya siswa sampai tamat. Hei, bapak ibu yang mendengarkan YouTube saya ini, ada anak yang pandai sekolah, ada pandai mengaji, antarkan gratis. Iya pak, dan gratis kan? Tapi lepo cate deh. Umpama den anak bapak ibu, kau dan kau tukang tes, acu dan kau tukang tes, baca yang baca di. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allah do tando. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah bagus. Coba baca iko. Coba ini agak tinggi. Lulus. Uang makan dan tanggung sampai tamat. Tapi dan anak apa? Baca yung, baca di kata panitia. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Contoh itu membaca ambayu go. Lah pahamnya. Ini ada musabaqah tilawatil Quran, juara 1 Kecamatan Peranam. Setelah dicek anak-anak laki-laki pedusi juara 1, juara 2. Anak mana indak juara anak awak. Anak remaja awak juara indaknya juara umum awak, tapi indak wang awak dong. Makanya PSPS sepak bola dulu bapak dan ibu itu 5 besar doa. Kira setelah ditengok indak wang awak sepak bola di sana, Kamerun sana. Besok ciptakan yang juara 1 imam awak Masjid Sultan, yang tilawah anak-anak Sultan, yang dewasa baca hafiz Al-Quran Yasinan Masjid Sultan. Begitu joleh awak boleh jemaah awak. Itu baru dapat sebuah kegembiraan dan kebanggaan. Maka Nabi Muhammad itu sama ayah membentuk kader. Gimana Ustaz? Ada sahabat, dibentuklah sahabat menolonginya. Sudah tahu sahabat kau punya kawan-kawan pula, ang tukang hafiz Al-Quran, ang tukang bapa orang, ang tukang istilahnya membangun. Begitu diatur manajemen oleh Rasulullah. Maka banyak sahabat Nabi yang hafal Al-Quran, termasuk Utsman bin Affan. Itu makanya tersebut kok Mushaf Utsman. Inyolah yang menulis Al-Quran tu dulu, generasinya dia buat dari Rasulullah. Kini generasi awak apa nak awak tanam? Mak ayah dan datuk nini ambo kan di mana kan remaja awak iko. Kan bantu apa remaja awak? Kan di lopen aja tanpa batali. Contoh sapi jo kabau ke mana dok leleng-leleng malam. Kini bayi bakandang, bayi batali, artinya bayi harapan, didik anak muda awak. Kami nanti tua, awak nanti tua. Kau didiklah remaja-remaja. Awak remaja-remaja, kau dah ngau lah kata orang tua. Tak ada orang tua menyosekkan awak, pasti menjadikan awak
untuk remaja yang lebih baik penggantinya. Karena tu tua remaja bro kawan ambo. Kau tahu siapa? Tak lama pak datuk oleh tak lama oleh. Belajarlah jadi khatib, belajarlah jadi sekretaris, belajarlah jadi pimpinan, belajarlah jadi keamanan, belajarlah administrasi, belajarlah ekonomi supaya sodonya tu bisa dimajukan. Karena Rasulullah ekonomi yang ulung, Rasulullah siasat ahli politik yang tak bisa terkalahkan. Maka ulama, ustaz wajib pandai berpolitik, ama-ama wajib pandai berpolitik. Kalau tak pandai lah ama-ama kau berpolitik, anciu ekonomi di dapur pak anciu. Awak berpiti ke bini, losok jual boleh kain, berpiti melanjut, losok jual boleh cincin, berpiti losok jual boleh terompa 10 cm tinggi tu. Tentu tak berasuk dapur awak ni kan. Tapi amak-amak kau telah sonang hati. Awak bu, awak cacondo, awak lisui badan awak kau lah mosiok kaji awak laki-laki kau dek bini kau tengok pak. Jadi awak kau susahnya pak dek bini dah tiang. Dapat piti awak baiknya, dapat piti awak baiknya. Hanya lah tiang lantiak tangan lah tu. Tu minta awak kinya kita tak micap lah. Indak disiko do dan yo je indak jo kadang bini lelaki bu pinjam dan piti lah indak tombuat kandang ayamnya indak esok dah nganti oleh indak hanya Muhammad kini minjam je pandainya pak bayu dah umur suet tanah bagadaikan umah bagadaikan SK bagadaikan jo indak bayu tentu ndak kena umur je Siti Khadijah membaik iya tu ndak saling menyenangkan. Istri menyenangkan, suami menyenangkan, imam menyenangkan, makmum menyenangkan. Itu nanawi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil. Orang tua menyenangkan, anak muda menyenangkan. Oh, awak laki-laki, bekerjalah, kerjalah, buatlah, actionlah sehingga rumah tangga terjamin ekonominya. Jangan kau awak nak makan lomak belanja nak bawa baik ke bini kerja nak ada. Itu lagu Surya awak dulu dari Rumbio tu. Bonga indak dek bonga di koton gilo indak dek gilo tulang usuknya nan panjang omu menjilek sila do maco. Kau ti lagu tu. Nya nak makan lomaknya kerja ndak amur. Tapi ndak di sitan banyak si kuado je contoh tu doh. Ubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah nak akan mengubah nasib awak kalau awak sendiri kalau ndak ada niat untuk berubah. Ama ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup itu pengajian awak di Ayila jam 2 boleh kurang 3 jam. Iya tu ndak? Lah jam 2 boleh kurang alah saya itu. Kan tadi sabui sabinji kocia. Nan saganggam biarlah buya awak yang lain, yang sagarobak biarlah ustaz dan kiai awak yang lain. Atau makin berilmu, makin menuntut awak makin berilmu, makin menyalam ke dalam lawi makin banyak mutiara. Tapi tidak pernah menyalam ke dalam lawi maka tidak ada mutiara yang akan dapat di awak. Ama ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, mari kita tutup dengan doa. Sebelum doa awak baca mai kirim Fatihah untuk ama ayah awak. Bila ama ayah sudah tiada lapang jola ndak kubuinya, taurang kubuinya. Bila ama ayah masih hidup sehat jola ndak ama ayah awak. Kemudian dapat jola awak usapan tangannya yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajmain al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa amfil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma rabbana taqabbal minna du'aana wa hajatana wa niyatana wa maqsurana ya mujibas sa'ilin. Allahumma sahih ajsadana wa nawwir qulubana. نوّر قلوبنا بالإيمان ونوّر قلوبنا بالإسلام ونوّر قلوبنا بنور القرآن يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا يا الله من الصابرين واجعلنا يا الله من الشاكرين واجعلنا يا الله من المتقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم تقبل يا كريم. Demikian dan terima kasih, mohon maaf bila silap dan salah. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.